Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Ruáingga báiyain? Bála asó né? Eçé uggúa onorállai fotó diya ekkán. Ekkán no, hoókkán diya giyé. H1N1 buli hoiyóre gorom biyaram foóñiccé gái. Gorom biyaram foóñiccé gái, H1 edde N1 buli hoiyóre. Allar rahámot, Allaye sailé ó báiyain, ekin goró, endila yó fare. Allaré dóri tákile Allaye keéngorí dahá diyan sugór uore soó. Mongdú, Busidong, Rasidongot mazé tará ze manúic marer, alhamdulillah, duniyair honó kunot mazé dahá gil niya. Ruáingga moillé dé, cóhid ói zargói dé, kafere maillé, yían sinta gorá noforér. Lekin ekkán báfito sailé, duniyair honó kunot mazé H1N1 hoódde biyaram ín honó kunot nái. Auwal, foóila cúrur mazé oinno oinno zagat táileyó Bormát ebbar tuthúle nuaiccíl. Allar rahámot góillai. Ehón 10 zonor uore manúic mori giyói, en hoór. 10 zonor uore manúic mori giyói, takriban 1400-or uore fuain hospitalot mazé asé. 1400-or uore hospitalot mazé asé, H1 edde N1 biyaram híin loiyóre. Yar baade kisím kisím aró biyaram ókkol asé. Ar biyaram ibá endila goríyoré maincór gaat mazé fara zagói dé ezzonottí ar ezzonor éçe, hás gorí gura fuaindór gaat mazé bec farar. Étallai onorár hañsé aros gorá zar. Saiyó endila oinno oinno zagar mazé, Bangladecór mazé ek bosór bairas góillil dé, kuráttu faraiyé en hoil, Indiyáttu góillil dé, kuráttu faraiyé. Te kurá dóriyoré zol goráitto nodito, bunda bunda tel mari mari zeñta zeñta kuráre de asé, zalai félaito garíye garíye, héinla goruttú farail. Tui in bóle honó decótti biyaram fará de durútti mikká uriyóre aiyé de, héinla fóuroila januaror fóti uriyóre aiyé en hoór. Allattú mago, filhál. Toi ehón Mok koumoré dóijje dé. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allar ekkán bicí rahámot soó, sobor goillé, Allaré dhakilé, Allaye ei cis ínottí bekkúnoré hefazotot rakók. Alhamdulillah. Ruáingaré hás gorí, añáráttu zettót Alla baade kiyé nái. Alla baade zettót de kiyé nái, tóile ekkán buzó de yían, gíra dile gíra hái féla, ara maincé hoódde, hoiccá hále ara taille ara hái féla, thiañ bera taille bera hái féla hoódde, añárar gína harbari boi. Zaré tulí di, zaré tulí di, taré eçé ói zagói, zaré tulí di, taré eçé ói zagói, presu baingor decór manúic tó, zaré tulí di, íte eri dito nosá. Zaré muúnti di, híte yían eri dito nosá, yían ítar górwali ham oddúl gorí bóle, górwali ham falla, endila ham goré. Toi yían tar ham, decór ham no, doijjoinna ham no, yían tar hame bóliyóre, héndila ham goré, étalla bóliyóre, Ruáingattí kiyé nái de étallai, Allar rahámot, Allaye basai rakók beggúnoré. Hálot bicí bura solor báiyain oinno oinno elakat. Allattú beggúne mago, incáalla, Ruáingaré eçé ekká nuaiyé fán. Allattú no magilé Allaye no de. Hás gorí Allattú maga foribó de biyaramman ikká Ruáingaré uzu nuaiyé fán, kiyá elaj hána nái de, étalla Allaye nuaníbo incáalla. Aró hás goríyoré sóidat foriyóre Allattú mago, ó Alla, añárar uggúa endila leidhar de, zibáye añárálla buli faida goré. Endila uggúa leidhar de añárálla buli faida goré. Ín aam bekkún musolman zedún Ruáinga zati asé, beggúnottú maga foribó de hámaka. Ó Alla, añárar uggúa endila muúmenor bútottí uggúa, endila uggúa leidhar di feçá añárállai, asman façiyóre di feçá, zibár duara añára duniyaitóu cánti fai, akérotóu cánti fai. Yián Allattú hás goríyoré maga foribóu. Ar biyaram ziyán hoór, yían de asé, mucáye hoñranittí basa foribóu. Ek lombóror mazé mucáye hoñronor duara ór biyaram yían. Dusára foñsa nala, foñsa gala. Góror ata hañsé foñsa gala hom táka foribóu. Iín decór báindottí hás goríyoré zorurot asé. Foñsa gala hoóde yían góror bútore baáre bicí sáf raká foribóu. Biyaramottú zodi basitó mone hoilé yiáne bicí bála óibo búliyoré buzír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.